Apwoyo tutwal lutuwa, amito ka alok kong gin mo ma tye ka trending tutwal i social media lok kom Maria A. An anongo waci ni watye ka kok i kom Maria A pe angeyo pe atye wai Maria A ber nyo atye cwako ni tyet ber angeyo ni tyet gin marac adada but ki ineno mot watye ka blaming Maria A ngo mutimo ento pe watye ka neno jami mukene matut. An i byeka tye ni cal enoni weng pi Maria en en ocoko otero kunu onyo tye ka tic i kom dano. Itye ka nenone we? Maria e oyabo oyat ma mege ma in latwo ibino en tiyo i komi. Itye neno rom arom ki oyat pa okwany ic jo ma kwanyo ic ma in icito daktar pe lwongi in icito giri kiwato ii adwogine ka odwogo dong dwogo i komi onyo ngo ma ki kingeyo adwogine dwogo i kom daktar ento pe client. Itye ka nenone we? An abino ni luwer keken gitye ka tyette i kingi, ngat moni tingo cal pa lawote cito kwede kunu kitimo, ngat moni tingo kadi wa dano ata eni ka inen ma cwinye degi ma neno in itye ka dongo tingo calli cito kwede bot Maria ee kitimo gin enoni. Ma ka ineno mot ryemo Maria ee pud sometime bene pe obikonyo gin mo keken ki pi wan dano adana keken waloko ngo? kitwa onyo kwowa because tyet pe obigik lutyet kikome ma gicito ka yenyo tyet kiwekogi o gire pe kingegi because ni calo in daktar pe ingeyo client ni weng ma Maria Ewe pe twero wa tito jo mubino ki cal ka tic kenyo bene ngo weng itye neno onyo ki ngeyogi sometime en bene tye neno wek business bene pe otur pe tye ka lwongo nying client luwotgi an awinyo lwongo nying lamegwa mo acel keni bene obino iti ikome. Itye nenone we? So koko ge watye ka kok madwong i kom Maria e but ka wabedo waneno mot, Maria e ngeyo jo abino tyero bote, ngeyo luwer luwedigi onyo dano ma tyero botgi ento calo en labiacara pe twero lwongo nying dano me keto biacarane. Itye nene we? But tyet eni pe Maria e kene tye balo anyim pa dano nyo tye timo gin eni. Tyet eni wan kekenwa ma watye ka tyete i kinwa. Kibiryemo maria ee fine but tyet pe obigik ki wan dano adana eni pud pe waloko ngo kitwa ajwaki dwong ata dano pud gubimedde ki tyet wang nino pyerangwen guromo kit pa maria eni ma kimako ki cal anga mo icinge ma tye ka terone ci giwaco aa bal pa maria ee pe maria ee oyabo dukan nyo oyabo oyat in ikelo latwoni nyo ibino ni kikonyi kong kiput laki kong kitim ngo nyo ikelo latinni that is the same thing ma tye ka timme ki maria ee. Kit ma an atye ka bitone kwede because pe atwero wek Maria ee dano ma i wi lobo ni weng dong deggi nyo lwogi dano eno weng tye ki koko i komgi. Acholi ki pe waneno jami matut watye ka tyette kekenwa. Kimako mere daktar ento lutim clients pe kimakogi clients tye i kinwa kenyo madwong ata ite neno wee clients tye i kin jo enoni kimako daktar me tic. Ento lutwo ma gin gukelo ni kiwat igi me for example ni pe kimakogi itye neno ne but en bene pe owaco so ki wa biloko i kom ariya en matut lubal kikome en kitenyo en mere tye cwako kor bal ye ni kitim bal but lubal ma gitye tyen ma gitye timo jami watenyo gire pe kingeyogi ci yabone tek pien en calo ngo calo en kom doctor madit pe olwongo nying jo akelo jami botgi but otam gin eni-ni. Pud pe wayelle nono. Itye nen ki ryemo aryeya ee but pud ajwaki dwong ata ma dano pud ibinongo ni gitye timo gin eni ni. So apwoyo matek.